Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hontará asón eilla mura zagat bortomane, komen gorí hoibán. Ar Bormár mazé hará hará endilla elakat accílan. Aññí eilla elakat accílam, aññí Bositang Tombazaror. Añára Tombazar elakar mazé becir bák faári elaka. Añára mura loiyóre añára cacbác accíl. Toh onorá hon hon asón eilla zagar mazé, ar hon hon Bormát accílan, ítara komen goríban. Ar bídiyo iín gorónor uddecco óilde, goto hoyek din age aññí uggúa bídiyo goijjílam, nesural bídiyo. So, iínor mazé bála rispons faiyí manúicor, bála saiyé, maincé laik diyé, bála komen goijjé, karon eilla zaga dekíle maincóttu decór híyali uçé, zará cacbác goittó, ál cac goittó, tará iín dekíle decór monot foré, kessú furana sriti báci uçé. Yíanolla bóli maincé laik komen goijjé ar aññí aziya eçé dabai tulto aiccí. Aziya uggúa duwa bídiyo gorír. Ibá óilde Ammura bóli hoó ibáre. Ammura bóli hoó, san dahá zar. Ei soón aññí onorá zum gorí dahái. Akacor mazé san dahá zar. Toh ibá óilde Ammura, ibár mazé sóoze manúic góilto nosá, bura buri ókkole ziín prosar goijjé, e onuzai. Ibá óilde Ammura, mani, eçé bóle dhoóñr dhoóñr áf ókkol táke mura ibár mazé. Soón, dhoóñr dhoóñr áf ókkol táke. Toh mura eilla beça lage de, eilla mikká mura ya, eçé murar mazé fúl fuittá háli, sáda sáda, iín óilde ulu fúl. Ulu, ulu loi hontará kélaiyón hoiyón, ei soón ulu. Ulu kintu añára decót táite ulu iín ariyóre, bacór suañt bóriyóre, lota diyóre, uraitám eddúr dúre nozaitó de, cúñt gorí eddúr dúre nozaitó de. Iín óilde ulu. So, onorálla ziín aññí Kobiraj Córif cenelor mazé bídiyo banai, iín kintu eto hoctho goríyóre, añára eddúr faáre zongole duñri duñriyóre kintu bídiyo iín toiyari gorí. Añára eçé ocúdi gas ókkol tuaibólla, dabair gas ókkol tuaibólla aiccí de. Toh, eçé bibinno dóronor ziníc ókkol, ibá óilde gola haça fata. Iín ekkán ki ocúdi gas, ki ocúdi gas aññí huni fari, añáttu zana nái. Ibá kiyólla iín zaiyóre keén goittó, gom gorí monot nái añáttu. Gola haça fata monot asé né tuáñttu kiyólla goré de? Decór mazé gola haça fata tuaitó de añáttu monot asé, kiyólla, kiyólla, ki hazolla. Aññí barmikká neeliyóre onolla bídiyo goijjúm, ehón añára beci basippa zagar mazé ibá uggúa gúnsi, hondilla gúnsi soón. So, intu bela cók foijjé de tolla bídiyo ikká cúndor no ór gom gorí. Giya aizar goi, laiting aizar goi. Ikká kintu cúndor ar. Faár ibár muúmikká dahá zadde sáda, faár ibár tuillar uore uille kemfá dahá zaibó. Toh eçé añára aiyí de thaimor mazé hoyek dhoilla faki ókkol de lot faiyí. Ei muúntu dahá zadde hálka hálka fanir nala yiánor mazé, yián loiyóre kessú sega accíl, sairgán fañssán kurhan di añáráre dekkérar. Ó lamar kuñça ibár mazé hani baga accíl. Te eçé cíyari kura ó lame. Mani zaga iín zaile ar, mani boi táki, boi táki, boi táki, endilla lage. Háli aññí onorálla hotá hoite hoite añáttu cíte dóri zargói, iín gúnsi zaga. So, muúmikká zaile cúndor cúndor zaga asé, aññí onorálla bídiyo gorí onoráre daháiyum. So, next video foijjonto wait gorón, video ma like diban, share goriban, aññí onoráre endilla ze zagat zai, e zagat cúndor cúndor video ókkol, cúndor cúndor view ókkol zeçé zeçé asé, intu cúndor cúndor view ókkol, video ókkol onoráre gorí gorí daháiyum. Onoráttu sai kúci lage fán, decór monot uçé fán, ibrit hásil fán, decór monot uçé fán. So, hoibán onorá hon zagar manúic, endilla zaga haráttu fosón lage. Añára endilla gúna gana táitam, añáráttu bicí fosón lage, añáráttu goru sóol accíl decór mazé, endilla gúnar mazé táitam. Añáráttu uggúa last, Bangladecót aibar age age uggúa gúna kinnílam. Mogóttu gúna ibá kintu same endilla accíl. Siba siba ki mikká gúna accíl. Toh gúna kinnílam de faáror tuilla foijjonto címa accíl, tuilla foijjonto ikká aró, tuillar ókule arek góror endilla accíl. So, iín Moge hát deri aiya. Te tolla eilla zagat aile añárattún decór monot uçé bout dhoilla feelings ókkol aiyé. Etolla zaga iínot aññí aiyí, onorálla ocúd tulíbolla aiyí. Toh añár, onorá zará Kobiraj Córif channel ibá no asón, onorá Kobiraj Córif channel ibát góli sai niba, mazé bibinno dóronor ocúdi gas gusól ókkol dahái di de asé. Omuk somuk bibinno dóronor rog sugor biyaram siyaramor elas ókkol eçé dahái di de asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.